いつも優しく私に語りかけてくれるこの人はパトリック・ブラン。緑あふれる植物の壁を世界各地で制作している植物学者です。私は山地のホトトギス、この垂直の庭で暮らしています。書斎の壁に熱帯植物が生い茂り、足元では魚が泳ぐ。ここがパリ郊外にある彼の自宅です。Depuis l'âge de 12-13 ans, j'adore les cryptocorynes, qui sont donc des plantes aquatiques d'Asie, essentiellement de Malaisie, Sumatra et Bornéo. Et voilà, elles poussent très bien. C'est pour ça que je suis devenu botaniste dans la forêt. Mais ce qui me fascinait le plus, c'était pas ça. C'était ces plantes accrochées qui vivaient, on ne savait pas trop de quoi. Un, deux et trois. 彼は世界中で200余りの垂直の庭を制作しています。2013年、パトリック・ブランは新しいプロジェクトに着手しました。それがこの新山口駅南北自由通路の垂直の庭です。En arrivant à Yamaguchi, en voyant toutes ces montagnes, je me suis dit, ouh là là, ça serait quand même bien d'essayer d'utiliser les plantes locales, puisque les gens arrivent de Shinkansen, donc ils vont très vite de Tokyo à Yamaguchi. Dans ce tunnel qui relie la station à la ville, ce serait bien d'avoir une idée un peu de ce qu'est la végétation. Donc on s'est retrouvés à aller dans les forêts autour de Yamaguchi à 20-25 personnes, d'horizons très différents mais tous motivés. 多様性に富む山口の植物はブランにとって大変興味深いものでした。植物の選定も終わり、2015年6月、いよいよ新山口駅の垂直の庭作りが始まりました。
この垂直の庭には約140種類の植物が暮らしています。ここで皆さんにお友達を紹介しましょう。どうです？個性的な顔ぶれでしょう？この他にもまだまだたくさんのお友達がいますので、皆さんも探してみてくださいね。7月、ここを通学路として利用する小学生たちがやってきて、この庭作りを手伝ってくれました。この子たちもそれぞれの個性を大切に、のびのびと育ってほしいと思っています。このようにして完成したこの場所は、私たち植物の成長によって変化する躍動感と生命感あふれる緑の庭園なんです。What really I hope is that people coming out of the Shinkansen train, which goes so fast, when they see this piece of nature, which is, I hope, in an artistic way, going so fast, Shinkansen is so fast, planes are so fast, and you can suddenly see a piece of nature which has all the time, because many plants, for them, die means nothing, because you have many plants which are totally potentially immortal. So, you know, the time is not at all the same for us and for the plants. And I hope that people will understand that this is another kind of life, the life of the plants. 皆さんもこの垂直の庭の前を通り過ぎるときに、少し足を止めて私たちを覗き込んでくれませんか？あのパトリック・ブランのように。こんにちは。いつも私に微笑みかけてくれてありがとう。ではまた明日。